que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo se jodió. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó.
ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo se jodió. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo se jodió. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo, que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y la acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo se jodió. Que nos queríamos tanto y ahora no.
acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo se jodió. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo se jodió. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y acabó. ¿Qué le pasó? ¿Qué no pasó? Que estábamos bien y todo se jodió. Que nos queríamos tanto y ahora no. Cupido tiró la flecha y acabó.